Ay, Dung Jamel. Dung Jamil. Ari ako diri Dung Jamil. Mingaw kay palibot diri Dung Jamil. Oh, pabor jud kay Dung diri Jamil ay bisan pag magkakos-gakos ta tibok adlaw ay. Jamil ako jud gituyo diri Dung Jamil nga ari ko diri magpaabot si muha dong kay nindot kay diri view dong. Uy, awa jud na dong oh Jamil. Oh, sus nindot jud kay view diri Dung Jamil. Ya, mingaw pa kay palibot dong. Makapatuman jud ta dong, makapatuyang jud ta unsay atong gustong buhaton Jamil. Abi nimo Jamil? Oh, siksik ko Jamil. Oy, oh. Ready to fight kay ko Jamel. Kahangol sa ning kagwang. Pagdali Jamel, oy. Kay tagsarabi ta magkakita Jamel ay. Gimingaw na jud kay ko nimo Jamel ay. Dugay na jud nga wa jud ta naka-jam Jamel. Gusto na ko Jamel nga karong adlaw dong. Matagamtaman jud nato ang kalipay sa tibuok kalibutan. Jamil. Ayaw pagdugay Jamil ha. Pagdali dong Jamil, oy. Kay gigutom na kay ko Jamil ay. Gusto na ko ikaw akong ipamahaw Jamil. Grabe, kalami gud pa ako ni mo Jamil. Oy, makabuang kay ka Jamil ay. Pagdali Jamil. Dilaway sa gudong. Test me. If you test me, you always want me. Pagdali Jamil, magpaabot ko Jamil. Ay, paglangay Jamil. Oy, I love you Jamil.